Nomba nalimo inshiku cinekonse konse panuma ya kusose fyebo ifi, abulile Petro na Yohane na Yakobo no kunina ulupili ku kupepa. Kabili ilyo alepepa, imimonekele ya cinso cakwe yayaluka, ne fya kufwala fyakwe fyasanguka ifyabuuta fyabengeshima. Kabili moneni, abaume babili balelanda nankwe. Bene bali ni Mose na Eliya. Abo pa kumoneka mu bukata, balasosa ukufumapo kwakwe pano isonde uko alaswa afishe mu Yerusalemu. Awe Petro n'abali nankwe amenso yali tulo tulo, lelo tabasendeme. Bamwene ubukata bwakwe, n'abaume babili nabeminina nankwe. Nomba ilyo bene balepatukana nankwe, elyo Petro atile kuli Yesu, Mwe cibinda, cawama ifwe ukuba pano. Tusakepo ne nsakwe shitatu, imo yenu, imo ya kwa Mose, na imo ya kwa Eliya. Pa kukanaishiba ico alesosa. Na pa kusose fi, paishile ikumbi no kubafimba. Nabo balitinine pa kwingila mu ikumbi. Lelo mu ikumbi mwafumine ishiwi aliti, Uyu e mwana wandi uwasalwa, mumfweni. Na panuma ye shiwi, Yesu asangilwe eka. Kabili bene balitalele, no kulandilapo umuntu nangu umo iyo mu nshiku shilya ifyo bamwene. Awe pa bushiku bwakonkapo, ilyo batentemwike ulupili, lyali mukumenye ibumba ilikalamba. Kabili moneni, umwaume wa mwibumba alibilikishe ati, Mwe kasambilisha, ndemupapata ukulolesha pa mwana wandi, ico aba fye eka kuli ine. Kabili moneni, umupashi ulamwikata, nao bwangu bwangu alakuuta, kabili ulamufulansha asuka alafulumye fulo. No kufuma pali wene no bwafya ilyo wamufwantaula. Kabili mpapatile abasambi benu ukuti bafumyemo, lelo nabafilwa. Yesu alyaswike ati, Mwe nkulo ishitetekela kabili iya mufulo, bushe ukufika ku nshita nshi nkaba na imwe no kushipikisha kuli imwe? Leta mwana kuno. Awe ilyo aleyako, iciwa calimufuntwile no kumufulanshisha. Lelo Yesu akalipile umupashi wakowela, kabili aundepe umulumendo no kumubwesesha kuli wishi. Na bonse balipapile ubukulu bwa kwa Lesa. Lelo ilyo balesunguka bonse pali fyonse ifyo acitile, atile ku basambi bakwe, Lekeni ifyebo ifi fingile mu matwi yenu. Umwana wa muntu ali no kupelwa mu minwe ya bantu. Lelo tabaishibe icebo ici. Cali icafiswa kuli bene, ukuti becicetekanya, kabili balatina ukumwipusha ulwa cebo ici. Awe kwaimine ifikansa muli bene ifyakuti uukaba umukalamba nani? Awe Yesu pa kwishiba ifikansa fya mu mitima yabo, abulile akaice, akemike apo ali umwine no kutila kuli bene, Untu asekelela akakaice pe shina lyandi ninshi asekelela ine. Kabili untu asekelela ine. Ninshi asekelela uwantumine. Pantu uwacepesha muli imwe e mukalamba. Na o Yohane alyaswike ati, Mwe cibinda, twamwene umuntu alefumisha ifiwa mwi shina lyenu, kabili twalimuleseshe ico takonka pamo na ifwe. Lelo Yesu atile kuli wene, Wimulesha, pantu uushili mulwani wenu ninshi munenu. Kabili pa kupalama inshiku sha kuninikwa kwakwe, aloseshe icinso cakwe ku kuya ku Yerusalemu, kabili atumine inkombe shiyemutangilila. Nasho shaileingila mu mushi wa bena Samaria ku kumupekanishisha. Lelo tabamusekelele iyo, ico icinso cakwe calelola ku Yerusalemu. Awe abasambi bakwe Yakobo na Yohane pa kumona batile, Mwe Shikulu, bushe mutemenwe ukuti twebye umulilo no kupona mu mulu no kuboca? Lelo alipilibwike no kubakalipila. Elyo baile ku mushi umbi. Kabili ilyo balaya mu nshila, umuntu atile kuli wene, Nakulamukonka konse uko muleya. Na Yesu atile kuli wene, Bamumbwe bali ne mimba, ne fyuni fya mu mulu fili ne fisansala, lelo Umwana wa Muntu takwete apa kusaisha umutwe. Na kuli umbi atile, Nkonka. Nao atile, Mwe Shikulu, munsuminishe mbale nje kukushika tata. Na Yesu atile kuli wene, Leka abafwa bashike abafwa babo abene, lelo iwe kabiye ulebilisha ubufumu bwa kwa Lesa. Na umbi nao atile, Nkalamukonka mwe Shikulu, lelo munsuminishe mbale nje kukulaya aba ku mwesu. Yesu atile kuli wene, Takuli uwikata kuli plao kabili alelolesha ku numa uwawamina ubufumu bwa kwa Lesa.